Nyob zoo na, hnub no kuj rov qab los nyob hauj lwm pom kab tij yom, nag hmo kuj yog mus saib lawv khawb kub pub ntawm Kiau Npos yom. Ces hnub no yuav los saib lub vij kuj no, lub no muaj a kas li nres tiv cav, nres ntev ntev na yom, tiv cav ncho pa na, muab saib thaum npau yom. Muab saib thaum npau seb puas loos, qhov no yog qhov tseem ceeb, saib kuaj ib qhab ntau zuj zus yom. Saib thaum npau tsis loos na, raws khov yom. Ces tsam no ces tau muab hle ua xij yom, hle ua xij no, plaub lub ua xij no saib no ces nws phiuj muaj ceem dhau na. Phiuj yom, phiuj thiab lub cav no nws tsis tshua nij heev yom. Koj saib cov pais no muaj ob lub no qhuav qhawv xwb, ob lub no qhuav heev yom. Ces tias ob lub tom no, lub no ces phiuj heev na. Ces lub no yog tau muab hle, muab tau a na mais cov qhov no zoo zoo thiab yom, a na mais thiab. Lub no tau taab muab cov ua xij no saib taab na, taab khw. Lub no muaj kas nres ntev ces koj tiv ces ncho pa dawb na yom, ncho pa ib ntshua ces ib pliag ces cav kub ces tsis ncho lawm na. Ces lub no muab saib, muab nce khaj saib yom, ces muaj yog ob lub xij tsawg na, lub thib ib thiab lub thib plaub no xij tsawg na yom, xij tsawg, lub no xij yog 30 tawm xwb no ces nws xij tsawg na. Ces qhov no ces tau pauv ob lub pais, lub thib ib thiab thib plaub yom. Ob lub pais no, ob lub pais no ib nws yaig dhau thiab nws twb yuav tu yom, lub no coj dhau thiab pauv ib lub pooj na. Pauv lub pooj taab khw yom, tau muab taab khw kom nws xij pom kab tib kaib khiam ntau dhau thiab laib. Ces qhov no ces lam caj hais tias mus kho tas na, kho tas muab tiv yom, tiv saib saib puas phiuj yom. Tsis phiuj na, lub no ces nws txaws thiab txaws me heev yom. Ces lub no kuj cuav pais yom, lub no keb a kas pauv pais hauv xij thiab, piaj vem hauv xij thiab, taab khw thiab. Ces lub no kuj yog tias cuav pais na, lub no na, kuj tiv thiab muab saib lawm kam nij kawg li lub no. Ces lub no kuj yog cuav pais yom.